Yan suba agung medal, makejang panjak-panjak, sing ada bani melihat. Muncul, muncul makakep, sakadi siap pukulin bani sikep. Kéto wibawané agung. Dadi tabang wicang dini di puri kauripan. Sing ada bani, sing ada bani. Makejang panjak-panjak. Ngrebet negak. Ané majujuk negak. Tabang wijang puri kauripan. Ané nyelem putihan puri kauripan sing ada lén. I Agung Lobang Kara. Merasa lega, merasa lega. Kelah, kelah anu kejani. Dadi patih agung dini. Makejang panjak-panjak trepti. Sing ada ané bani lempas tepin. Ida anaké agung. Nak kéngkén cai. Adi nomplokin bener. Wanén cai wanén. Ih, nenek. Di pemedal, nah, kénten. Ada apa dia? Niki ya, ada yang, kemudian yang andong senden. Nyai, ayo, beliau, beliau, ayo, oke, gandong aja. Cara anak cerik, jani. Maplayanan ngomplokin. Nak apa kayaknya? Sing sana ulang balik. Ayo, bakti, Gusti, tiang nak bercanda, cara melihatnya, bau ngilangan jemuk, Ratu, Gusti. Nah, yang ini ngengkek dia balik. Kewajiban, Gusti, kewajiban. Jangan, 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 jangan. Hebat, hebat. Inggih, dadi Gusti Patih. Wah. Hai, Mane Jaya. Yang, udah jago, yang. Mane Jaya, Jaya. Ya, ya. Karatan, Jaya. Ya. Kan kurang kéné. Agung. Yén kéné té, jol ranteng saya niki jol. Iya, umpama gelah. Itu diarasi. Sekali aku. Yén wis arasi, ané di galang apa ini dibuat? Ané bet, ané sing ada, entah sing lemu. Yén ini buat sekadi siwa. Ayo, ayo lah. Oh, jangan. Ané di tengah apa di sisi? Ané di tengah apa di sisi? Ané paling dalem. Mat, ané paling dalem. Ané Ratu, Gusti Patih. Yang ada di dalam bina kadi kue ulama. Woi, gedé gelah. Oh, sing ada wani. Sing ada wani. Woi, ini cerik-cerik minggir megedi. Aus, aus. Woi. Kadi rasa mulai melabuh tiang, Bli. Malih, Bli, kena mai. Mirip-mirip bapa ada tuan, diajak parekan bukan ada, Bli. Ari kuburan beli sing ada lah. Ketemuan unik ini di kauripan. Ngaturang tangis, makejang ngerti sing ada bani lempas, jadi kita tidak ada kedua pun. Bli, nah sudah menuntut, Bli. Mapan, sakaning syarat yang oleh pukudan Bli mai, tusing ja dolén. Mapan ibi ada puri parekan uling di puri. Mai kekarang patihan, ngalih pukudan tiang itu masih Bli. Apa sida jadi nabi jadi? Déwék dikayang tangkil ke puri itu Bli. Wah. Batas saya dong merasa gegeson mai nangkil ada puri. Benar, Bli. Tangkil itu ada di aku bilang. Benar tuh, Bli. Ininya tuh, Bli. Apa sing ulian Bli, itu masih ulian parekan makarado, itu masih tiang. Rere Bli bawan puri kauripan itu, Bli. Tak sing elat, tajak Sang Hyang Baskara Dipati. Lah, jadi tajak ke puri itu, Bli. Iya, gitu, lautang, lautang. Tangkilin Ida Déwa Ratu. Nah, jalan dulu, Bli. Bli. Tangkil juga pakai apa, Bli? Suba Agung Kencana. Di paseban jani, satondén gelah menika majeng ring Agung Pramanama. Men-men kéngkén pangwirasa panembisi ring gelah, kangin tawang-tawang, kajoh tawang-tawang. Itu ya, Nano, Agung. Nah, yang kedua itu, Paman. Gelah mula ngasuksara kén Paman maka dadua. Kang ngamel panembisi ring mapan gelah buka jani. Gelah sing nyidang ikaning panjak makejang gitu, Paman. Sakéwala gelah suba maan nyumpurna ngipi nyen kéto, Paman. Pangipian gelah sing ada lén. Gelah ngipiang tambur ané madan minyak kapur wangi, itu nih, Paman. Agung da mula sugan kén gelah. Gelah suba gelem kéné, mara busan pangandikan gelah, pang ngamel di jagat pesisir. Atau tobat tu sing ada lén, ané ngalih buat itu né madan kretek semang gitu, Paman. Paman, Paman Agung lan Paman Amat. Lebih kuat dini nih, sakadi pangandikan Beli Agung wau, Paman. Minabang lah, suba nyen terus Paman di mana? Nah, di jani, lalu izin dulu tapi. Terima kasih, Paman Agung. Kéngkén bukan Paman latihan. Gumanti, prasida nyen Paman ngulina, mangda sané mawasta minyak kapur wangi punika nyen Paman. Pang sida nyen belin gelahé di sesuunan Paman, prasida nyen waras mawali sakadi jani Paman. Atau mungkin Paman gelahé kapining Paman. Nah, jani, kita Paman Agung sira-sira, kemudian Paman. Nah, yén suba kéto, Paman, nah, jani, gelah jani ngrestiti pamrajan. Ngrestiti yang pajalan Pamané, dumadak dumadik, Ida Sang Hyang Parama Kawi, suéca ngendi catur margi sami. Nah, né mangkin, gelah jagi malih mawali ka puri, Paman, ngiringang Beli Agung né malih. Beli Agung, ngiring, durusang malih mawali. Alon-alon, matang. Beneh pisan, Paman. Buka pangandikan lain gelah. Mau gelah nyen jani mutus buka Paman. Bebarengin, Madé Waang Ketut. Ngrereh tama sané matur tama ten gitu. Yo, sandal. tiang aja kuning. Ngalih I Madé Keris Mal. Lakar ngalih tambon nyak pakulun ngimpilnya beli. Yan unduk upat tambah ané di kang Déwa Agung. Yan jani sing percaya, di jana unik, di alas ngalih ban. Uban itu ada di apotek, loh. Ini tuh anak apotek, boh, emang ngipi. Pangalih di alas, eh. Beli. Beli sing dadi kéto nyentuh beli. To ané madan bunga nipian ada to beli. Beneh sing beneh to patut jalanin dengan beli. Kapan tiang jadi ini kaya ngalih I Madé Keris Mal. Ngiring Ida Anaké Agung di purian to beli. Nah, yén saking kéto, anom luas beli di purian, nyaga puriné pang aman di kono. Nah, yang itu beli, ke purian beli. Ayo, tekan, tekan. Ayo, ayo. Apan ada runtuh bos Ida Anaké Agung sih gitu. Bang bapa aja punya jalan ini ngalih. Ya, Madé Keris Mal. Dija ya rumah ya. Dan alih-alih menutup. Sekuala kéné, mapan pejalan.